Okay, Sali ali und welcome back zu einer neuen Folge Red Dead Redemption 2. Ich bin jetzt gerade dran, am Pferdli zu jagen, und ich habe gedacht, eigentlich kann ich so ein bisschen allein für mich farmen, so ein bisschen wieder die Steuerungen so ein bisschen reinkommen. Jetzt habe ich aber eine Wildpferdeherde entdeckt. Wildpferdeherde. Und ich möchte nicht, dass ihr nicht dabei sind, wenn ich mein vielleicht neue Rössli fange. Ich hätte schon einen Namen, oh mein Gott. Ich glaube, ich hätte schon einen Namen, in welche Richtung das wird gehen. Aber ja, jetzt schauen wir mal, dass wir das Ding fangen, ne? Okay, wir schaffen gar nicht mehr lange drum, sondern fangen da. Okay, let's go! Ganz langsam, ganz, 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 ganz langsam. Dort vorne ist es. Dort vorne ist es. Ja! It's okay. Okay. Calm down. Beruhigen, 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 beruhigen. Come here. Easy, easy, easy. Here we go. Oh, Baby. Okay. Oh Gott, wir haben die Hure verängstigt. Oh, aber es ist wunderschön. Take it easy. Wunderschön. Nein! Don't worry. Nein! Nein! Wo ist es? Ich will da unbedingt. Ich habe da Ross gesehen und denkt, wow, schockverliebt. Schockverliebt. Jetzt ist es jetzt wieder beruhigt. Okay, rum. Rum. Los, Pilgrim, Schatz. Yeah. Wo ist es jetzt ane? Wo ist es jetzt ane? Evening, friend. Nein, es ist weg. Sister? Evening. Nein, es ist weg. Nein. Oh nein. Hey, ich frage mich gerade, ob wir es vielleicht neu können laden spielen und nochmal, also dass man halt das cheatet. Spiel laden. Ja, ob wir dann aber wieder da hinkommen, weiss ich auch nicht. Komm, ich mach's. Vielleicht haben wir Glück. Ja, vielleicht haben wir Glück. Ja, aber der ist weg. Der ist weg. Ah, schade. Oh nein, ist das schade. Ich hätte vorher müssen speichern. Ja, lesson learned. Da ist es da vorne. Auf der anderen Seite dort. Ist es da? Sag mir jetzt nicht, dass da... Da könnte es jetzt im Fall noch sein. Was? Es könnte sein. Es könnte sein. Pilgrim, komm. Ist es da? Sag mal, dass da ist. Sag mal, dass da ist. There you go. Just Ich glaube. come on. Oder? Ich sehe so schlecht. Calm down. Ist es da? Nein, ich glaube, ist es nicht. Ist es, glaube nicht. Aber es ist auch ein schönes. Aber es ist es nicht. Easy. Sie ist es leider nicht. Easy. Ruhig. Ja, wie man so ein Pferd fängt, Leute. Weiß jetzt nicht. Au, ist das schade. Mann. Ah! You all right, girl? Irgendwann. Irgendwann sehen wir da wieder. Irgendwann sehen wir da wieder und dann holen wir es uns. Genau. Gut. Ja, dann gehen wir zum Micah. Der Micah, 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 wo ist? Da hinten ist er. Boah, nein, ey. Das schiesst mich grad so richtig an. Bei diesen X hat's einmal. Ja, genau. Okay. Ich will sagen, bei diesen X hat's doch einmal so Leichen rum. Da auf der Minimap, wo es X hat. Wo man kann plündern kann. Habe ich erst letztens herausgefunden. Whoa! I thought you was all right. Oh! Tell her I never stop. Hey, warte, kann man die noch beleben? Kollege! Warte schnell. Nein, jetzt ist er tot. Brief an Bonnie MacFarlane. Meine liebe Miss MacFarlane, es tut mir leid, ich habe es gesagt, es tut mir leid. Sie haben recht, ich lasse zu, dass Dinge in meinem Kopf außer Kontrolle geraten. Das war schon immer so. Ich verstehe das, aber ich liebe Sie. Wir sind füreinander bestimmt, das ist unser Schicksal. Das weiß ich, denn ich habe uns in einem Traum gesehen, in dem wir unsere Kinder großzogen. Sie waren sehr glücklich als meine Frau und ich war sehr stolz, ihr Mann zu sein. Träume lügen nicht und ich ebenso wenig. Ich gehe fort, um mein Glück zu machen, und wenn ich als reicher Mann zurückkehre, werden Sie sehen, was für ein guter Ehemann ich für Sie bin, was für ein guter Vater für unsere Kinder. Und nein, ich werde niemals erwachsen werden. In dieser Hinsicht lagen Sie falsch. Ich habe Ihnen noch so vieles zu sagen. Ich werde diesen Brief später weiterschreiben, aber glauben Sie mir, wenn ich sage, dass wir für ein langes, glückliches Leben miteinander bestimmt sind. Selbst Ihr Vater wird das irgendwann einsehen und mich akzeptieren müssen, trotz meiner niederen Herkunft. Oh Mann. Ja. Den Brief könnte man noch abgeben. Das werden wir auch machen. Ich weiss noch nicht, wann und ich weiss noch nicht, wo, aber wir werden es machen. Pilgrim! Hoi! Hi du! Hey there, girl. Hi, girl. Ja. West Elizabeth, Kopfgeld 85. Big Valley. 5 Grad. Rrr. Wow. Mein arme Pferd, hey, nein, wirklich. Ja, hast recht. Hätte ich auch so gemacht an dieser Stelle. Du Junge. Mach da nochmal. Da nicht, weil es ist gestanden schlecht. Also dass die Qualität schlecht ist. Aber vielleicht das Fell wiederverwerten oder keine Ahnung. Ablegen. Ah, ich kann es einfach gerne mitnehmen, wenn es schlecht ist. Oder wie sieht das aus? Es ist einfach so echt gemacht. Es sieht so echt aus. Du kannst nicht alle Teile dieses Tieres einsammeln oder keinen Platz mehr dafür hast, öffne die Taschen und schaffe Platz für. Okay. Okay, jetzt habe ich's gecheckt. Okay. Ja, dann müssen wir halt wieder Zeug verkaufen, weil es kann nicht sein, dass wir da machen, also dass wir das Tier auseinandernehmen und dann die Sachen wie nicht mitnehmen. Ne, also. Ja, das ist ein anderes Thema, Leute. Lassen wir da. Lassen wir da. Für den Moment. Für den Moment. Nervige Viecher, ey. Okay then, girl. Hey there, partner. Hello. Yeah. So schön durchs Gebüsch durch. Wäre ja viel zu einfach, wenn wir der Route folgen. Bitte wenden. Bei der nächsten Möglichkeit bitte wenden. Die Route wird neu berechnet. Yeah. You done good, girl. Das ist voll cool, man kann das Pferd aktiv loben. Also da mit dem "Well done, girl" und "You've done good, girl", das macht er nicht selber. Das müssen wir machen. Ich finde den Hammer. Du kannst auch eben die Bindung zum Pferd maximieren. Hey, was tönt das so? Ganz ruhig, ganz ruhig. Ganz ruhig. Hey there, mister. Glad you're here. Go see the foreman in the office, quick. Hä? Wieso? Was läuft? Hey there. Hey, partner. That's it. You three, back to work. We lost too much time on this already. Mr. Ja, da entsteht, glaube ich, eine neue Siedlung. Hä? Not part of our business. Da kann man noch ein bisschen looten. Wir nehmen jetzt alles mit. Wir nehmen jetzt alles mit. Nein, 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 nein. Musst du gerade auf dem... Da, Kollege oben stehen. Oh. Karma verloren. Auch eine coole Art, aufs Ross aufzusteigen. Reden mit dem Vorarbeiter. Ja, das können wir schon machen. Das können wir schon machen. Aber zuerst gehen wir jetzt mal unseren Vollpfosten-Kollegen treffen. Whoa there. Ganz ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig. Pilgrim. Der Kern deiner Ausdauer ist leer. Deine Ausdauer regeneriert sich langsamer als gewöhnlich. Schlafe oder iss etwas, zum Beispiel Fleisch oder Dosenlebensmittel, um den Kern aufzufüllen. Da machen wir noch grad. Hey, Arthur. Hoi! Good to see you. Ja, nice. Why? You want rescuing again, do you? Ah, da ist gar nicht diesen... Ah, doch. No. I got a plan to make it up to you. Oh, a plan like the Blackwater Ferry job, or like you going off Ländliches scouting and Idyll. ending up in jail? Dutch said you was a big shadow cast by a tiny tree. I don't even know what that means. I thought you was a tough boy. Not one of those gentlemen trying to protect his riding clothes. I just know whenever things get real, you turn yellow, lose your head. Yellow. Sure seems that way. So I guess you won't be riding with me to rob the banking coach comes about this time into Strawberry. I heard one of the O'Driscoll boys yapping about it while I was inside. You and me? Do a robbery? That's what I said, didn't I? After you. After you. Let's go. Du What are Vogel. you doing anyway, camping out here like some crazy hermit? Can't exactly stay in town now, can I? And like I told you, I ain't going back to Dutch without a peace offering. So what's the deal with this coach? What do you mean? Comes through about this time every day, like I said, the end. I mean, how many men? Guns? Riders? Schneller, los. Nothing serious. It'll be fine. I heard the bank's been hiring every trigger man they can get of late. The meaner, the better. You worry too much. Forgive me if I ain't wholly faithful in something an O'Driscoll told you. When you was half drunk in a jail cell. He kept yapping about it, saying how they've been hitting it on the regular. That's a good lead in my book. Damn O'Driscolls are everywhere now. Nicht nur die. Bastards got a hold of most of Big Valley. Heard they took over some big ranch north of here. How the hell you and Lenny end up down here Pass anyway? Auf! Oh, you know how it is. Few loose ends. Fahr Drink nicht über das here, drink Murmeli. There. What loose ends? Fahr vor allem. Nothing that needs to concern you. I always pay my share. It concerns me when you put us in danger and we don't realize till it's too late. Like that move you pulled at Strawberry. Making me kill half the town just for your precious guns. Precious they are. You need to roll a little looser, Morgan. Looser. I seen you come full undone more than once now, and you only been running with us a few months. Are we gonna rob this coach or bicker about it? What's done is done. Guess we're robbing it. Then let's do it. Let's do it. Da sind wir, glaube ich, noch nie All gewesen. right, this is the spot. Hold up on this ridge. Whoa! Boah. They should be here in a little bit. Hold tight. Which way will they be coming in? Should be from over there. We need to hit them fast before they get into town. Just don't lose your head this time. Of course, tough guy. They should be here any minute. Der andere raubt einfach eine Kutsche aus mit dem Hilfs-Sheriff-Abzeichen. Look, there they are. Right on time. Get covered up. Come on! Ride! Yeah! Sind wir covered? This is a robbery! So, That coach right now! nimmst du dann am besten gerade auch noch mit. In the hell, guns up. We got company. Yeah. You want a pie? Keep them off! Yeah! Ah! Come on, there's only two of them! Oh! See? I told you this would be fun, Morgan! This is fun for you. Das ist nur ein Trottel, hey, der andere. Damn it. Take them down! Ja, nur ein Trottel. Get him down! Good. Come on. Let's get this out of here. No need to keep your face covered now. Wartet schnell. So viel Zeit muss sein. Das Risiko gehen wir jetzt einfach hardcore ein. Ja, entspann dich. Are you getting on? Come on, Morgan. Mach's Maul zu. Maika. Geile Kutsche. Come on, we need to get out of here now. Psst. Mach den Schacht zu und rutsch. Rutsch. Next time I'll leave you in Oder the so. Dust. Los. Los. I'm hoping there won't be a next time. You don't mean. Yeah! Ja. Baylock! Come on, boy! Maika. Gang go sterben. Fine new rifle, too. Here you go, Arthur. From me to you. That's more your style than mine. What did I tell you? Like licking butter off a knife. Something like that. You don't want to just break it open here, be done with it? Could be more than we can carry. And there might be a second crew of riders tailing. All right, then. Not to mention, we ride back in with a big take, a new wagon to boot. Dutch can't say we ain't pulling our weight no more, can he? I ain't sure I trust this new act of yours one bit. Listen, I know we got off on the wrong foot, but I got no beef with you. I reckon we're a lot alike, you and me. Now, hold up Kannst du bitte selber beleidigen? There. Dutch knows I'm a feller that gets things done, same as you. Gets things done. You'd be wearing a California collar now if I hadn't broken you out of jail. And I have expressed my gratitude, have I not? It's done. Main thing now is getting this haul back in one piece. Ah. Get across the river! Ja. Das ist jetzt partiell suboptimal.